nimugoroba saa 10:15 ku munsi w'ejo abanyarwanda n'abandi bantu bose bakurikira umupira twari turi kuri Clasico twagomba kureba umukino wa FC Barcelona n'ikipe ya Real Madrid n'umukino wagiye kuba ikipe ya Barcelona irusha Real Madrid amanota 4 Barcelona ifite amanota 79 Real Madrid ifite amanota 75 icyagombaga gukinirwa muri Clasico n'icyo abantu bari biteze Lorenzo kwari kureba Barcelona imaze gutsinda Real Madrid imikino 3 ya Clasico ziheruka Supercopa de España barabatsinze umukino wa mbere ubanza wa shampiyona barabatsinze kuri finale ya Copa del Rey abantu bibazaga ibintu bibiri gusa Real Madrid yatsinda Barcelona yongera igaruke muri kurse y'igikombe hasigara iminota rimwe hagati yabo ese birakunda ko Real Madrid itatsindwa umukino wa kane ibyo byose byatumaga nyine umukino ku munsi w'ejo abantu tureba dufite n'amatsiko ariko ukaba umukino wari wazanye n'amakuru menshi cyane mu ma team news ku makipe yombi abakinnyi bari bahari se abadahari Real Madrid n'ikipe yagomba gukina idafite abadefenseri bayo yaba Toni Rudiger ufite suspension y'imikino myinshi zanakomeza no muri sezitaha muri championa yaranavunitse nanone hakaza ibura nyine ry'abandi badefenseri bandi barimo ba Laba ba Eder Militao mazigiye badahari ndetse yewe no ku mpande z'ikipe inyuma ikipe yaburaga abakinnyi benshi contraire Barcelona yari yagaruye abakinnyi mu kibuga hari hagarutse mu myitozo Alejandro Balde ukina ibumoso hari hagarutse Marc Casado ukina hagati mu kibuga ndetse nande wari wagarutse hari hagarutse abakinnyi benshi Barcelona ko yari boost ikomeye cyane nyine muri squad yayo so Barcelona rero yari ku kibuga cyayo Stade Olympique Luis Campanis iri ku musozi wa Montjuic mutoza Hansi Flick yari yamanjemo Osek Zizesini nubwo n'umuzamu wa mbere akaba na kapiteni w'ikipe Marc-André ter Stegen nawe amaze iminsi yaragarutse yarahari ariko yahisemo gukomeza gukinisha Osek Zizesini yari yakinishe Pau Kubarsi umutima wa defense ariko mwe na Inigo Martinez impande zombi yari Gerard Martin wari wabanje ku ruhande rw'ibumoso nubwo Balde yari yagarutse ariko yahisemo kubanzamo Gerard Martin yari ku rwego rwiza mu kintu biri yaherukaga hanyuma Eric Garcia yarahengetswe ku ruhande rw'iburyo kuko Kunde yaravunitse ntabwo ahari so hagati mu kibuga yarafitemo Frankie de Jong ndetse na Pedri Gonzalez hanyuma ku 10 Dani Olmo Raphinha na Lamine Yamal ku mpande bisanzwe Ferran Torres yari yamukinishije kuri attaque nubwo Lewandowski yagarutse hanyuma ikipe ya Madrid rero mutoza Carlo Ancelotti wari umukino ku makuru yaraharava muri Espagne wari umukino wa nyuma atoje equipe ya Real Madrid byitezwe ko biza gutangazwa uyu munsi ejo cyangwa ejo bundi ko atandukanye na Real Madrid mu buryo bwa burundu ariko yari yabanjemo Thibaut Courtois ndetse Raúl Asensio ahengetsweho Aurelien Tchouameni umutima w'ubugarizi nyine kubera ibura rya Antonio Rudiger hanyuma Lucas Vazquez yari iburyo ibumoso hari Fran Garcia hanyuma rero hagati mu kibuga harimo Federico Valverde Dani Ceballos ndetse abahengetse ku mpande bari Arda Güler ndetse na de Bellingham hanyuma Vinicius na Kylian Mbappé batakira ikipe ya Real Madrid hanyuma rero ibitego byaje kwinjira kwizigira ku munota wa 5 gusa Kylian Mbappé yatsinze penalty aza gutsinda n'igitego cya kabiri ku munota 14 urumva minota 15 ya mbere Barcelona yamaze kurya ibitego bibiri bari baratangiye kugira ubwo bakora Real Madrid ishobora kurya neza kuri iyi journée hanyuma rero equipe ya FC Barcelona itangira remontada ku munota wa 19 gusa Eric Garcia atsinda igitego ndetse Lamine Yamal aza gutsinda ikindi cya egalisation hanyuma rero ubwo Raphinha aza gutsinda igitego cya gatatu ndetse n'icya kane mbere ko bajya kuruhuka ibitego 4-2 remonte ikomeye cyane ikipe ya Real Madrid mbere ko bajya kuruhuka bavuye kuruhuka rero Kylian Mbappé aza gutsinda ikindi gitego ku minota 70 ibitego 4-3 match arangira Real Madrid itsinzwe imikino 4 na FC Barcelona muri mwaka kuri 7 muri no mwaka crazy ibitego none imikino 4 ibonekamo buri gihe hejuru y'ibitego sinekereza ko ari domination igeze ibaho muri mu cyitwa Clasico muri sezimwe iri kuri urwego imikino 4 ku busa bagutsinda kandi ibitego byinshi ibi ntabwo bisanzwe iyi generation Hansi Flick afite abana bato barimo Lamine Yamal irimo irakubita Real Madrid uko ibyifuza wenda turaza kwinjira muri physionomie y'umukino ariko urebye kameme Real Madrid ni ikipe yagize ibibazo byinshi muri mwaka w'imikino kuko niba ari ikipe yatsinzwe na Arsenal muri Champions League ikayisezerera ikoreho back to back ekipe yavuye muri League phase ya Champions League bisabye kwinyura muri barrage
attention umwaka mubi cyane kuri Real Madrid bijyanye n'imvune inconsistency ku mutoza igiye no guhindura umutoza sezi itarangiye ni ibintu byinshi byabaye muri sezo ya Real Madrid nekereza ko baraza kubyubakiraho bategura ikipe LAMIN YAMAL hari amagambo yatangaje bamaze gutwara igikombe cya Copa del Rey avuga ati they are far from beating us bari kure cyane mu kudutsinda nko kuvuga ngo iyi Real Madrid turimo kubona ntabwo yapfa kudutsinda kandi nejo barabihamije nuko kubera ko ikipe yatsinze ibitego bibiri umusanzwe nyine ari classico amakipe aremereye yombi ugatsinda bibiri bakava inyuma bagukubita bitatu bine Real Madrid y'uyu mwaka yabaye terrible nkuko ROLENZO yarabinyuzemo gakeya ariko twinjire muri physionomie y'umukino ku munsi w'ejo wonyine batsinze ibitego bibiri ku munota wa 5 wa 14 bigaragara nkaho barimo barakontrola umukino ariko kuva kuri uwo munota ikipe irarushijwe barayisunitse kugeza ubwo Eric Garcia yatangira kwishyura ku munota 19 bikajya ku munota 45 ibitego bimaze kuba bine. Real Madrid ni ekipe no mwaka itari balance binashingiye ku mikinire ndetse na mediane yayo kuva batakaza Toni Kroos nta mukaseri bagira urasimbura Casemiro nuhari amabura burizo Chouameni niwe ujya gutabara aho byapfuye hose urumva niba mu minsi yashize bari bamaze gutsinda imikino 3 yikurikiranya babasha gukora ama clean sheet muri championnat mbere uko bajya gukina El Clasico ya Copa del Rey Chouameni yari hagati mu kibuga byibura bitanga gahenge ariko muri ako gahenge atanga nimugora Real Madrid atsengwaga ibitego 75 this season maze kwinjizwa ni ibitego byinshi kuri equipe Real Madrid gutsindwa ibitego 75 umwaka umwe w'imikino ni level z'ibitego by'amakipe amanuka mu cyiciro cya kabiri kuri Real yagize ibibazo by'imvune bigaragara ko ari n'umwaka wa Ancelotti wa nyuma bigaragara ko n'umutoza batari bamwizeye kuko ntibashaka konyama abandi bakinnyi kandi babibona ko wenda bashaka kutazakomezanya kuko ijya kuvunikisha ba Dani Carvajal hari mu kwezi kwa 11 kwa 10 gutyo mu kwezi kwa mbere kuraza bagize ibindi bibazo by'imvune zitandukanye bakiyi bagiye ariko ntibigeze babasimbuza cyase ngo bafite n'ama free agent bongere mu muri equipe yabo ne equipe ubona ko ifite swadi ntoya nimugoroba riragure byabaye ngombwa kabanzamo Rodrigo Gaoze ariko neba basimba ariko turabizi kamaze igihe yaravunitse kuri equipe navuga ko isa nkaho yitakarije ikizere kubijyanye n'ibikombe bitandukanye kuko Real yavuye muri Champions League ubona isa nkaho sezo yayo nta kindi tekereza kuba yatwara nimugoroba kwari kuvuga twenda hasigema amanota ane Real itsinze agasigara minota rimwe ariko nta n'ikimenyetso gihe ariko Real Madrid atsinda imikino yose isigaye kuri Real navuga ko yagize ibibazo bya swadi naho mpamvu ubona ko mu kwiyubaka kwabo baratekereza kubaka defense yose bafite byibura umukinnyi umwe Laura Asensio nawe waje mu buryo bure improvise kuko ni umukinnyi wavuye muri academy w'umwana kumushyiraho Chouameni umuhengetse ugahengeka hagati nanone Dani Ceballos avunitse kabiri muri no sezo nawe si umukaseri twavugaho ku rwego kumushyiraho umukaseri domestique yani no mu box to box ariko ushobora kuba yagerageza gukina uriya mwanya kongeho ko Vini yo kubura Ballondor asanga yasubiye hasi mental ubona ko atari umuntu hari nibyo bitego bitatu batsinze nuko bafite Mbappe w'indwanya udashaka kwemera ko batsindwa umupira abonye akaba yawubyaza umusaruro akaba yatsinda igitego ariko kuvuga ngo Real ngo yatsinda Barcelona Real Madrid iri mu byemezo by'ukwezi kwa mbere y'ukwezi kwa mbere bigeze kuyobora La Liga igihe gihagije sezo yabo rero navuga ko bishingiye uko bitwaye mu kwezi kwa mbere muri transfer window y'ukwezi kwa mbere ndumva kuva mu kwezi kwa 12 bitangazamakuru byo mu gihugu cya Espagne byandikaga ko uko byagenda kose bazongeramo abakinnyi kuko deja twari tuzi imvune ya Dani Carvajal tuzi ko yabakomye mu nkokora twari tuzi neza ibibazo bitandukanye by'igenda rya Toni Kroos twari tubizi ko icyo kibazo gihari LAMIN YAMAL ni ikipe yari ifite numero 3 Mendy yaravunitse ni ikipe yari ifite nawe yaravunitse actually icyo gihe ni Garcia baramuca ikipe yari ifite stabilité financière nta kibazo cy'amafaranga bigeze bari reportinga ahubwo byageze mu kwezi hafi mu kwezi kwa mbere Real Madrid itangaza ko yafashe icyemezo cy'uko nta bakinnyi zongeramo mu kwezi kwa mbere bari baragerageje kureshya uyu munyakanada Alphonso Davies kuri gatatu ntibyakunda bashoboraga gushaka plan B bigakunda bari baragerageje hari byatangazwaga byo kongeramo Amerika Laporte kuza gufasha muri defense tekereza ko yaza gufasha iyi defense byari kuba byiza ntabwo bari gukenera Chouameni kumengeka muri defense izo no busiyo zashobokaga barimo bareshya nimero 2 Trent Alexander-Arnold wenda ntibari kumubona icyo gihe ariko hari ibindi byashoboka nka plan B icyo gihe so bahisemo
nko guseda cyangwa se kubetinga isezo baravuga ngo ibizavamo byose tuzabyihanganira ariko nibura twiha amahirwe yo kuzubakira rimwe umushinga dufite umutoza mushya Sesta. Yego bitewe n'ibyo ashaka. Ibyo rero nizo ngaruka nyine z'ibyo turi kubona iki gihe gutsindwa Clasico enye zikurikirana back to back, gusezererwa na Arsenal muri UEFA Champions League, kwinjira mu mikino ibiri ya nyuma urushwa na Barcelona amanota 7. Ntabwo navuga ko ari ikintu cya surprise. Icyari kuba surprise nuko Real Madrid muri ibyo bibazo byose yari kubaho ubwira imbere ya Barcelona, kuko Barca ni ikipe yari stable, ubona ibintu byose bigenda no muri Champions League urabona ko na knockout yabakuyemo ntacyo waregreta, mu by'ukuri batakoze neza, basezerewe na equipe ikomeye kandi muri demi final. So nta kintu cyatunguranye kuri Real Madrid, ahubwo icyatungurana nuko ahari bakongera gukora ikosa kwizigira muri iki gihe kiri imbere. Ancelotti amakuru yo mu bitangazamakuru byo muri Espagne byose by'umupira kuva kuri AS, Mundo, Esporte, izitwa za Cope, izitwa za Cadena Ser, za Marca, bitangazamakuru byose byo muri Espagne biremeza ko Ancelotti na Real Madrid umwanzuro amaze gufatwa mu bwumvikane. Biraza gutangazwa ko iherezo rye muri Madrid ryageze, ahiterekeza muri Brazil. Amakuru mashya aravuga ko yabyutse atangazwa na Marca, aravuga ko Xabi Alonso ugomba gusimbura Ancelotti bamaze no kumvikana ko nawe azabatoza mu gikombe cy'isi, urumva arahita aza vuba kuri rescue. Baravuga ko bagomba kongeramo abakinnyi batari munsi, bari hagati ya 4 na 7. Icyo bamaze gukonfirma ni kimwe, left back, center back n'umukinnyi wo kuri Kariyo baramufite Trent. Yego center back ugomba kuza, bikaba bivuga ko byamaze guhindura icyizere cya Bayern kuri Florian Wirtz, kuko Leverkusen ntishaka kugurisha ku mukeba direct. Yego babonye amafaranga bakayafata. Burumane bagomba kuzana nimero 3, nimero 2 baramufite already. Trent byararangiye, center back azaba ari umusimbura n'ubundi agomba kuberera ari muto, n'ubundi ni profile neza ya Dean Hursen bamaze ku switchinga legends n'umunye Espagne cyane equipe y'igihugu. Rudiga urumva nibo za ufite Rudiga, ufite ba Militao bagarutse, kongeramo Dean Hursen ni byiza cyane na Raul Asensio akiraho. So ni navuga ko ni transfer overhaul era ku mutozi kazamukana n'abakinnyi. Abakunzi ba Real Madrid nk'ikipe haciyemo sezimwe gusa itwaye double champion na Champions League. Navuga ko ntabwo ari ibintu byakabarwaje umutwe cyane mugiye kubona umutoza w'umujene n'abakinnyi beza benshi. Madrid navuga ko icyari kuba ikibazo nuko ariko bacicitse batari mu ngamba, ariko bari mu ngamba. It is well n'abafana bayo. Congratulations, mwagize umwaka mwiza cyane mu by'ukuri, nubwo bitakunze ko mugera ku mukino wa nyuma Champions League, ariko byibuza muri Espagne mwabaye dominant kandi mu gutsinda Real Madrid no gutwara igikombe byose bikagenda neza.